sy'n neud yn gwisgo blodau. A rai dweud, roedd y byd yn dal i droi, so dwi yma mewn un fan ar y lôn. O'r gar yn dydyn. So, ar ymwneud mewn grwpion 10 mlynedd fel oedd hi. Oedden ni'n teimlo bod ni'n barod i... Oedden ni eisiau arwydd y cytundeb rhyngwladol a cael cefnogaeth ariannol i hybu beth oedden ni'n trio wneud. Da ni'n obsessed o cerddoriaeth a da ni eisiau cael yr pob nawdd posib i wthio beth da ni'n wneud mor bell o phosib. Os gynnu ddim problem efo poblogrwydd a chwarae gema sy'n neud chdi boblogaidd, achos dyna'r unig beth ydi o, achos sy'n medru wneud yr un LP ar angst, heb pobl PR a heb pobl i blygio ar radio, a sy'n i'r un mor hapus efo'r LP, ond sa'ch chdi'n eistedd nôl a sa'ch chdi'n gwybod bod o ddim yn mynd i'r charts, a dim gadael chdi boeni fo. A da ni'n jyst yn gwneud penderfyniad, wel, be am wneud yr un i recordio, ond cael mewn i'r charts, a nid ar lefel rhyngwladol. Mae'n beth tu allan i gerddoriaeth, so mae'n deud fel bygyn sôn am y cerddoriaeth ddim yn chwaraeon, a mae'n beth pwysig iawn i gofio, a bydde ddim yn neud efo cysadlu, bydde ddim yn neud, a bydde i'w wneud efo dod â pobl at ei gilydd. Sy'n pwerus iawn, fatha, ond wedi deud hynna, does am llawer o bobl yn mynegu Cymreictod yn rhyngwladol, a efo rhywun Catatonia, maen nhw'n glyfar, a fedri di drystio nhw'n rhyngwladol, a maen nhw'n mor bwysig i Gymreictod. Mae hynna'n ar wahân i gerddoriaeth ond i siarad fel Cymro, fath o beth. Mae hynna'n mor bwysig, a mae mor bwysig bod nhw yn defnyddio'r Saesneg, so nes i fod heb ddigwydd, a os heb... Mae mor bwysig gweld Cymru fel gwlad ddwyieithog eangfrydig, achos heb y ddwy iaith mae'n hollol ffoc.